rusuh nan di hati semakin mendam, iso antah lai aduh arwah nan di badan. Lai bain doa sama maniti pencarian, de elok pulau untung mangko badan terbuang di sini antara sansai manggabubu apulah dayo badan abu di ate tunggu di sini antara sansai manggabubu apulah dayo badan abu di ate tunggu. De elok pulau untung mangko badan tabuang di sini antara sansai manggabubu apulah dayo badan abu di ate tunggu.